Et muss ee soen, et ass net falsch, fir am Norden ee regionale Schwéierpunkt ze schafen, wou een och eng ganz Partie Verwaltunge géing ënnerbréngen an domadden Trafic Nord-Süd, elo beruffsbedéngt an a verwaltungsbedéngt, esou wäit wéi méiglech einfach sich erspueren. Ob awer dat, wat elo geplangt ass, dat dat Ganzt esou ze verbauen, och deelweis an Iwwerschwemmungszonen erabauen ze goen, Do gëtt et jo awer Leit, déi de Kapp rëselen, an ech mengen, do muss een natierlech och virsiichteg sinn. An och fir do en Tram ronderëm lafen ze loossen, ech weess net, et wär besser, d'Regierung géing sech Ech do. froen Iech awer elo mol als just als een, deen aus dem Norde kënnt, Sidd Dir misst jo awer frou sinn, wann d'Nordstrooss fäerdeg ass, deen all Dag an d'Stad schaffe kënnt? Jo, also ech hätt näischt dergéint, wa se fäerdeg ass, quitte datt ech mam Zuch an d'Stad schaffe jauwen. Mee d'Nordstrooss, dat ass da vu Colmar un bis an d'Stad ass se véierspurig. Wat awer nach feelt, dat ass vu Colmer och nach komescherweis, do wou de Wahlbezierk Zentrum ophält, do hält och d'véierspurig Nordstrooss op an da geet et zweespurig bis uewen oder dräispurig bis an den Norde erop. An ech mengen, och do muss eppes geschéien. Och mir setzen, mir schwätzen elo vun der Nordstad. D'Nordstad, wann een déi zwou Haaptstied hëlt, Ettelbréck an Dikrech, gëtt schonn hirem Verkéier elo nit Meeschter. A wann dat dann nach kimm, wat si nach wëllen Zousätzleches do och intern schafen, si ginn dem Verkéier vun hokt schonn nit Meeschter, wéi sollen si da vu mar Meeschter ginn? An ech sinn der Meenung, datt fir d'éischt emol soll do e Gesamtkonzept erschafft ginn, ier een do iwwerhaapt mol Realitéit gëtt. An do ass ganz sécher déi véierspurig Nordstrooss, also déi richteg Nordstrooss vu Colmar bis op d'Éislek erop, bis op Wemperhaart, dat ass am Fong fir äis d'Nordstrooss, dat anert ass éischter eng Zentrumsstrooss.